Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Chi lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve, yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi, ha pa suhˉ awˇ nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'aˬ htaˆ le k'oˆ k'o le, gaˬ la tuˬ ve suhˍ ha pa taˍ leh k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ le, ปรากฏการณ์ le ธรรมชาติ teˇ yanˇ naˉ le, เอลนีโญ k'oˆ ve ceˇ. Le เอลนีโญ le เอลนีโญ chaw peu daꞈ ve law le, เอลนีโญ chaw haw jaˇ ve naˉ, gu chuˆ gu hkeh iˉ kaˆ fiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ เอลนีโญ k'awꞈ hpehꞈ ve chaw teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ shaˍ tiꞈ taˍ leh gu hehˇ taˍ k'oˆ ve yoˬ. Suhˍ ha pa taˍ leh k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ภัยธรรมชาติ le เอลนีโญ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ ve, miˬ paˆ ve, miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Le chi lehˬ ปรากฏการณ์ เอลนีโญ k'oˆ ve yoˬ. เอลนีโญ leh เอลนีโญ chi peu daꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le nyiˇ yanˇ teˇ geh hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ le, mvuhˇ cha g'a tsuhˆ k'o tsuhˆ jaˇ ve hk'a shuˍ naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ taˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi a nyi shaˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% cawˬ taˍ ve law. จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย กำแพงเพชร leh จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ, เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน le เชียงราย kaꞈ 60% ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve law mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ naˆ jaˇ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ duiˉ duiˉ laˬ mawˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e k'ai le. เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ duiˉ duiˉ laˬ mawˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve yaꞈ nyi le แม่โจ้ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ naˆ jaˇ ceˇ le เชียงราย hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le naˍ, เชียงราย hpawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ 60% cawˬ ceˇ mvuhˇ yeˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nu hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nu hpawˇ ภาคอีสาน hpawˇ 30% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 30%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 30% ceˇ. Hk'e te leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 30% ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ shu aꞈ kehˉ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve lehˬ 60% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi lehˬ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e hpawˇ k'ai tuˬ le naˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh le hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ le iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ aˬ laˬ hk'e nyiˇ meˆ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ k'oˆ law mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nuˇ awˬ Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ awˬ tanˇ kiˍ awˬ k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ te g'aˇ hteꞈ loꞈ la leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ภาคอีสาน hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw leh le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh k'awˇ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. 60% taˍ leh 80% ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Hk'e te aˉ leh awˬ kaˍ awˬ nyi hpawˇ kaꞈ le k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ law mehˍ. Chi teˇ shaˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ le k'awˇ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ lawn peu teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh le shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui pawˍ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ mehˍ. Ka kaˇ yaw mvuhˇ haw le cawˬ maˇ cawˬ, lawꞈ maˇ lawꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chehˇ nyi. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ htaˇ kaˇ yaꞈ k'aw mvuhˇ yeˬ g'uiˬ teuˇ a leh, le ka kaˇ yaw mvuhˇ haw maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve law k'o, le ka kaˇ yaw chi kaˇ yaꞈ k'aw hk'a dehꞈ maˇ k'uˉ ceˇ. Hk'e k'o, kaˇ pfuhˍ baiˍ la ve naˉ le, kaˇ liˆ la ve le, maˇ heˆ kaꞈ yaꞈ k'aw hawˉ hpfuhˆ ce la ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ k'oˆ le teˇ yanˇ le le kaꞈ, ka kaˇ yaw mvuhˇ haw le lawꞈ maˇ lawꞈ ve, biˇ liˆ daꞈ maˇ daꞈ le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ law k'o, kaˇ teˇ hpaˍ law k'o, mehˆ g'uiˇ g'uˇ suhˍ iˉ kaˆ suhˆ baˬ tuˬ ve le, ที่ปัดน้ำฝน k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ nyi mehˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, oˇ ve leh hk'a dehꞈ le suhˆ maˇ g'a laˇ k'o, kaˇ g'aꞈ ve yaꞈ k'aw mehˆ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui maˇ daꞈ-o ve law k'o, vuiˬ paˆ le g'uˇ suhˉ paˆ-oˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ tuˬ ve ที่ปัดน้ำฝน k'oˆ ve naˉ le chi teˇ hpaˍ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaˇ g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ mehˍ. Leh mawˬ htawˇ tcuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hpa teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ pfuhˇ toˇ a mehˍ. Le aˉ poꞈ mvuhˇ yeˬ hpa cawˬ le, cawˬ teˇ hpaˍ law k'o hk'awˇ a leh mawˬ htawˇ taˇ g'aꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ mawˬ htawˇ g'aꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awˇ a k'o mvuhˇ haw htiˍ a laˇ k'o le, ngaˬ hui mawˬ htawˇ g'aꞈ k'ai chehˇ ve chi kaꞈ paiˍ la ve naˉ le luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ laˇ le. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ hpa aˉ poꞈ cawˬ le oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu heh a le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ htaˇ. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ taˇ teꞈ nehˆ tcuh, mvuhˇ yeˬ teꞈ nehˆ ve law k'o kaꞈ tcuhˍ yehˇ naˍ la mehˍ, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ la leh g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ awˬ ceˇ. Te law k'o kaꞈ le โควิด a naˍ kaꞈ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la awˬ ceˇ le. Aˬ teˇ hkui law k'o